Rachel, komo kale yamar a muestra lengua? Ladino, djudeo-espanyol, espanyolit? La verdad es ke a mi solo me importa una koza, i es no yamarlo djudezmo. Porke mi papa siempre dizia ke djudezmo kijo dizir djudaizmo, i no es nombre de la lengua. En Izmir diziamos siempre espanyol, simplemente espanyol. Agora me agrada el termino ladino, sin entrar a las diskusiones de algunos ke no les gusta este nombre. A mi verdaderamente me parese ke kada uno lo puede yamar lo ke le plaze a el. Ma yo, a mi me agrada ladino, se entiende egzaktamente lo ke keremos dizir, ke no es el espanyol normativo i es la lengua de los djudios del Imperio Otomano i no de los de Norte Afrika o otros ke son tambien djudeo-espanyoles.